Telespetadores Televizaun Timor-Leste, hamutuk fila fali ho ha'u iha segundu segmentu debate televizivu ne'ebé ke oras ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Judisiáriu Caicoli, Dili. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ohin ita-boot temi tiha ona kona-ba kazu Minja. Kazu Minja ne'ebé ke ohin ita-boot temi, liuliu kona-ba kompañia sira ne'ebé ke selu taxa maibé sai problema tanba erru ne'ebé ke komete husi, tuir ita-boot nian, dehan katak husi parte Ministériu Públiku no mós juís balu iha Tribunál Distritál Dili. Bele esplika kle'an liután kona-ba asuntu sira-ne'e? Obrigadu, obrigadu ba hotu-hotu. Ha'u ohin temi balun de'it kona-ba erros do Ministério Público. Mas ami sei fahe ba hotu-hotu erros ne'ebé ami deteta ne'e, erros ne'ebé ami deteta ne'e aprezenta sasán ladún, faktus la to'o, argumentasaun jurídika mínima, sira la hatene kazu ida-idak, hanesan kazu Fênix, Fênix ne'e hanesan ne'e. Fênix iha fora da área de Bayu-Undan. Bele hatudu didi'ak ida-ne'e. Kinur ne'e maka Bayu-Undan, Fênix ne'e maka ida azúl ne'e. Kinur ne'e Bayu-Undan, Fênix ne'e azúl ne'e. Sira husu ba doutór Mari, momentu sira doutór Primeiru-Ministru, atu bá haree took fatin ida dehan katak bá buka tan. Doutór Mari rona tiha ona, hatene tiha ona katak uluk sira bá buka tiha ona, mas mina la iha. Tanba ne'e maka nia dehan sin, bele bá. Maibé, doutór Mari nu'udar Primeiru-Ministru, iha 28 de janeiro de 2005, hakerek ba sira. Hakerek ba sira. Karta mak ne'e. Karta mak ne'e. Depois, kuandu fahe, depois sira sei haree. Hakerek ba sira katak buat ida fiskál ninian ne'e, só bainhira sira hetan, maka bele junta ho Bayu-Undan, ida-ne'e maka bele aseita. Maibé, se sira bá, maka la hetan buat ida, sira labele uza fali osan Bayu-Undan atu kobre despezas be sira halo ne'e. Maibé, Ministériu Públiku to'o ba ne'ebá, três parágrafos de'it. Três parágrafos de'it. La defende ida-ne'e, bá halo três parágrafos de'it. Sala, sala. La aprezenta, se prokuradór sira-ne'e defende Estadu, maka hanesan ne'e, ita. Três parágrafos. I la esplika Estadu ninia hanoin ne'e oinsá. Agora, iha fali seluk. Sira haree ba leis barak, tau, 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 leis sira-ne'e hotu. I depois la esplika. Tau de'it, oh, lei ida-ne'e, lei ida-ne'ebá, lei ida-ne'ebá, depois la esplika. La halo referénsia ba lei tributasaun kontratantes Bayu-Undan, la iha. Lei ne'ebé relevante ba prosesu ida-ne'ebá. Sira ko'alia jerál de'it. Iha fali kazu seluk. Sira la kontesta faktus ne'ebé sala husi kompañia. Lae. La hatudu dehan, oh, ida-ne'e, sin, bele korretu, la iha. Sira la aprezenta fundamentasaun legál ne'ebé Estadu bazeia ho fundamentasaun legál ne'e atu dehan imi selu. Lae. Ne'e Ministériu Públiku. Iha fali kazu rua, despezas, sira halo tiha despezas, oin seluk tiha, la'ós iha ne'ebá, i depois hasai osan husi Bayu-Undan ninian. Iha ne'ebá ne'e, Ministériu Públiku la aprezenta argumentasaun jurídika ida atu defende Estadu nia pozisaun katak lae. Ó bá halo tiha iha sorin ne'ebá, ó mai kobra fali, ó mai hasai fali osan husi ne'e, lae. La halo argumentasaun jurídika, la halo fundamentasaun legál, ne'ebé ita lakon de'it. Iha fali kazu seluk. Faktus ne'ebé Ministériu Públiku aprezenta, uitoan liu. Esplikasaun ne'ebé sira fó atu defende Estadu insufisiente para bele garante dehan Estadu iha razaun dehan imi tenke selu. La iha. I depois, la kontra-argumenta, sira halo fó argumentasaun dehan ami la selu tanba ida-ne'e, la fó, la, ida-ne'e la penting. Ne'ebé, ohin ne'e ha'u fó kazus balun, mas kazus barak ne'e hanesan ne'e. La kontesta faktus. Haree de'it maka hasai artigu ida-ne'e, artigu ida-ne'e, maka kahur malu be hodi buat ne'e sai boot. La iha fundamentasaun legál ida atu defende Estadu, la iha. Sira kahur prosesu sira hamutuk hotu. Tau ida-ne'e, tau ida-ne'e, tau hamutuk. Kuandu lae, kuandu iha kompañias diferentes, oito companhias diferentes, ho sete questões fiscais diferentes, lae, sira tau hotu hamutuk. I artigu 230 do Código de Processo Criminal dehan labele. Mas sira tau. Ministériu Públiku defende Estadu. Ne'ebé, konkluzaun ne'e katak iha prosesu hotu-hotu, Ministériu Públiku hatudu deskoñesimentu boot ba problema, ba matéria, falta de komprensaun kona-ba lei ne'ebé aplika ba ne'ebá, i kona-ba faktus ne'ebé hasai husi prosesu ida, petróleu, ne'ebé fó hela osan mai ita ne'e. Hodi aprezenta buat sira-ne'e ba tribunál. Atu hasai tan saida. Para além de komete mós erros, irregularidades. Ne'ebé, buat ne'e barak, iha, sei fahe liuliu ba advogadu sira, ami sei fahe hotu. Para hatene di'ak katak ami la halo ne'e buat ne'e, tanba lakohi ConocoPhillips atu halo karik maratona iha Dili ka siklizmu iha, lae. Minza. Sin. Iha Minza, ida-ne'e mak halo ha'u hirus uitoan, ha'u ko'alia iha Parlamentu tinan kotuk. Señór Câncio de Oliveira, nia tama lisensa. Nia tama lisensa iha 17 de junho 2011. Nia hakerek ba Vise-Ministru Finansas Rui Mané Lanjang, ba Santina, agora Vise-Ministra, Diretora Jerál de Serviços Corporativos, ba Señora Brígida, Diretora Nasionál Alfândegas, asuntu delegasaun de funsoens. I nia informa ba sira hotu katak tanba nia atu ba Béljika, ba partisipa iha Konsellu Kooperasaun de Diretores Gerais da Organização Mundial das Alfândegas, iha Bruxelas, husi 23 to'o 25 de junho de 2011, nia propoin atu Señora Brígida, Doutora Brígida da Silva, Diretora Nasionál Alfândegas, atu sai nia substitutu legál iha nia auzénsia. I iha 24 de junho de 2011, tanba ohin ne'e rona ona, 23 to'o 25 de junho de 2011. Iha 24 de junho de 2011, Señora Brígida nu'udar diretora interina, hasai fó-hatene ba MINZA, dehan nia tenke selu 939.975 dólares. Ne'e kona-ba 2009 nian. 2009 nian. Bom, MINZA hatama iha tribunál. MINZA hatama iha tribunál. I iha tribunál, MINZA temi katak asinatura Brígida nian ne'e, dehan asesór ida nian. Ne'e duni sira labele simu. Tribunál dehan buat ida-ne'e. Husi governu rona tiha, haruka ba tribunál, haruka ba tribunál lae, la'ós asesora, mas haruka karta ida, Câncio ninian ne'e, ho tan ida selu Brígida ninian. Saida maka akontese? Akontese katak tribunál kaer informasaun governu fó dehan katak la'ós asesór, mas diretora interina iha delegasaun de poderes iha ne'ebá. Tribunál konklui katak sala, tanba asinatura ne'e la'ós de ente administrativu. Maibé dehan katak ida-ne'e ne'e, hanesan MINZA dehan katak ne'e asesór ida, ne'e duni labele pratika atu ba dehan imi fó hanoin dehan tenke selu. Depois la'ós de'it ida-ne'e. La simu. Tribunál haree ba be ami-nia kontestasaun, governu nia kontestasaun de la'ós asesór, ne'e diretora interina, sira kaer buat ne'e, kala soe tiha ba ne'ebé. Ne'e mak iha sira-nia ne'e dehan katak lae, sala, la'ós diretór, maibé asesór. I ita tenke selu 939.975 dólares. Ke ita seidauk deskonta, ita fó-hatene de'it nia atu selu, ne'e korrespondente ba 2009. Tribunál matenek. Sira selu, lae, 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 lae. Imi kobra sala. imi hasai sala ami-nia osan, ami kontesta. Minza nian ne'e, ita dehan ba nia, dehan otik selu mak nia mai protesta. Tribunál la aseita tiha, dehan katak la iha, ne'e asesór. Governu fó dokumentus hotu mós soe tiha, kala lulu hanesan ne'e mak soe. I depois, dehan ne'e, governu, ó tenke selu ba, ó tenke devolve osan 939 ba Minza. Ke seidauk hasai, ke seidauk kobra. Ida-ne'e, señór juís ida-ne'e, ita bele fiar katak matenek, bele ajuda timoroan sira atu iha kbiit atu deside. Iha ne'e maka ha'u iha parlamentu ha'u dehan, ou inkompeténsia, ou irresponsabilidade, ou buat seluk ida ha'u lakohi hatene. Ne'e kazu ida espesiál tebetebes. Iha buat barak atu esplika, mas errus tribunál hanesan ohin ha'u lee uitoan husi kona-ba errus iha Ministériu Públiku, errus tribunál mós la'ós ami. La'ós ami mak hatene. Maibé profesór Casalta Nabais no profesores. Ida mane Casalta Nabais, ida feto Susana da Silva. Ne'ebé peritus iha direitu ba gás ho petróleu iha Universidade de Coimbra, maka haree prosesu ne'e hotu. Haree prosesu ne'e hotu i sira ajuda ami. Lori tempu, tanba ne'e maka dala ruma hanoin katak ami la halo buat ida, maibé preokupadu ho buat sira-ne'e hotu. Maka fó hatene mai dehan katak nune'e, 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 sira haree hotu. Haree prosesu, prosesu sira bá hotu, sira haree aponta errus ne'e. I depois sei fahe ba hotu-hotu. Ami sei halo kópia, ami sei korrije tiha tun ba sira. Agora, oinsá maka tanba iha rezolusaun Parlamentu dehan nune'e. Loloos ita kontratu internasionais sira-ne'e atu mai fó apoiu ba timoroan sira atu bele kapasita an. Mas, pelo contrário, ita haree katak la hanorin, ou hanorin sala. Agora, ne'e iha rezolusaun Parlamentu nian hanesan ne'e. Ora atu dehan, hanorin sala ne'e oinsá? Atu hatudu ba ita-boot sira katak iha prosesu sia. Iha prosesu sentensa, halo ona sentensa ita lakon hotu. 70 2011, 71 2011, 73 2011, 77 2011, 78 2011, 82 2011, 83 2011, 80 2011, 81 2011. Sira-ne'e. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Hitu juís portugés ida maka asina hotu. Rua juís timorense rua ketak-ketak maka asina. Ora bem, ha'u atu dehan katak ó timoroan sira mós sala. Ne'e, ha'u la fiar. Ha'u la fiar tanba se nune'e, entaun ha'u hakarak sira hatene tiha kedas portugés hanesan malae sira. Ami hatudu de'it katak, no kazu, hanesan fotokópia. Ita dehan copy paste, copy paste, mas ne'e ita temi fotokópia para ita hotu. Kazu oioin. Kazu sira-ne'e hotu. Iha uitoan ne'e, iha três oan ida ne'ebá. ke mosu derrepente. Iha ne'e mós mosu. Iha ne'e mós mosu. Iha ne'e, iha liafuan duas asaun. Portugés ne'e dehan duas ações, plurál. Iha ne'e temi duas asaun. Duas asaun ne'e, iha ne'e, iha ne'e, iha ne'e, iha ne'ebá, iha ne'ebá hotu. Hanesan hela de'it. Iha ne'e, tanba imi dehan entrada ne'e, tanba enretada. Sala ne'e, ita-nia sala. Enretada. Mas ita haree ba sira seluk, enretada hotu. Sira tadu-tadu hotu. Sira ne'e pertense klase enretada. Hanesan hela de'it. Ida fali, ne'e, só para hatudu katak iha netik atensaun de korrije netik buat ruma lae. Copy de'it, copy de'it. Iha fali ne'e, para a defesa das suas posições, pontu mós la iha. Ita bá haree, iha ne'e mós, hanesan de'it, ita lee, ida lee mak kaer, prosesu hotu-hotu, hotu-hotu tuir, hanesan hela de'it. Hanesan tomak de'it. Tomak, tomak. Tomak, tomak. Ne'e, tomak, tomak. Ami sei fahe ba ita-boot sira para dehan katak ami la bosok. Tomak, tomak. Hanesan hela de'it. Muda de'it mak saida, muda de'it maka kuantia. Iha ne'e 1.200.000, iha ne'e 1.200.000, iha ne'e 395, iha ne'e, 5.200.000, iha seluk, seluk. Hanesan de'it, muda de'it maka osan. Restu, hanesan. Ne'ebé, buat ida be, kazu ida-ne'e, sira kaer mak lei mak nakonu, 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 tau tiha ne'ebá mak kopia, kopia. Mas buat sira-ne'e, la iha sangkut paut ho kazu hanesan ne'e mós. Yang penting prodús buat boot, Timor la komprende, Timor la komprende portugés. Haree ba, uau, hotu hanesan hela de'it. Ok? Agora, iha Timor, ne'e, hitu portugés sira mak halo. Rua, timoroan mak halo. Se portugés hanorin dehan, ne'e naran fó copy paste, muda de'it maka osan. Nia mós halo tuir to'o. Ami Manatutu dehan to'o. Hanorin to'o. Se buat hitu ne'e hanesan ne'e ona, ha'u atu halo fali saida? Ha'u muda de'it osan, ha'u asina sentensa, Estadu mak tenke selu. Hai. Kompañia manán. Ne'e erru husi tribunál. I la to'o. Iha be, ohin ha'u dehan tiha ona, ha'u sei fahe. Erru husi tribunál ninian ne'e, ami sei fahe. La'ós uitoan. Ne'e sei barak. Iha diferensa ezistente, tribunál kometeu errus tanba la hatene, la entende diferensa entre Autoridade Nasionál de Petróleu ho ida dehan Diresaun Jerál de Impostus. La komprende TBUKA. TBUKA ne'e taxa ba iha Bailmuna ninian. Sira la komprende kontratu ne'ebé halo tiha ona. Kontratu ne'ebé halo ne'e, sira la estuda ida, sira la haree liu de'it, ou la haree tan ita la hatene. Ne'e maka juízes ketak-ketak halo desizaun hanesan iha prosesu ketak-ketak. juízes diferentes halo prosesu hanesan ba kazus diferentes, asina hotu de'it, asina hotu de'it. Tribunál revela iha diversas sentensas falta de rigor e omissão de apreciação ba totalidade de requerimentos e documentos apresentados. Aat liu maka sentensa proferida husi tribunál iha prosesu ida venda de participações, katak iha ne'ebá ne'e tribunál la simu, ignora de'it argumentus Estadu nian, hodi deside katak kompañia maka manán. Estadu kontesta, mas tribunál ignora, i tribunál lakohi hatene. Ignora. Buat ida. Ne'ebé, ida-ne'e ami sei halo, sei fahe, atu hatudu de'it ba ita-boot sira uitoan. Tribunál erru ida, iha prosesu rua, nia halo sai ida. Nia halo tiha sai ida. Nia pensa tiha halo sai ida. Agora fali. Iha kazu lubuk ida, ne'ebé juís portugés ida, nia bate ona. Nia bate ona. Nia halo sentensa iha 9 de dezembro ida, 9 de dezembro rua, 9 de dezembro tolu, 9 de dezembro 9 de dezembro, nia halo hitu, ne'ebé ita lakon. 9 de dezembro. Nia dehan ba ofisiál de justisa. Janeiru tesi ne'ebá mak haruka bá. Alicante. Alicante. I ofisiál de justisa, la ansi, nia dehan, ansi halo saida. Ofisiál de justisa hatene de'it haruka ida-ne'e bá ne'ebá, ne'ebá, bá ne'ebá. Ida-ne'e 11 de fevereiro mak foin simu. 27 de janeiro mak foin simu. 28 de janeiro mak foin simu. 27, 28. Ha'u labele fó kulpa ba ofisiál de justisa, nia la komprende importánsia prosesu sira-ne'e. Oito processos, sete processos. Sente katak buat ruma la'o la di'ak. Tanba ne'e mak ami temi auditoria. I agora iha Kosovo, husu boot, Kosovo labele funu be nia halai. Ida-ne'e ne'e mak fotokópia ohin sira-ne'e. Ema aman ne'e kala iha mákina fotokópia. Nia kala lori tiha ona. Agora ita-nia juís sira atu aprende fotokópia nusá, sira tenke bá fali ida be Xerox, Xerox ka. Fotokópia nia kala lori tiha ona. Ne'e fotokópia sira ne'e, ne'e ema nia aman ne'e mak gosta fotokópia. Ne'ebé, ida-ne'e ita haree dehan katak ami temi auditoria téknika, katak atu haree problema ne'e iha ne'ebé. Ami la dehan buat seluk, ami lakohi hanoin. Ami dehan de'it irregularidades ne'ebé la'ós ita labele simu, bainhira ita lakon hela osan. Ha'u husu ba juís doutór Duarte Thielmann. Doutór Duarte Thielmann temi inkonstitusionalidade. Ha'u triste fali. Ha'u triste tanba loloos nia temi inkonstitusionalidade ne'e, bainhira ha'u husu ba nia atu bá iha Singapura, atu akompaña prosesu kompleksu arbitrajen iha ne'ebá, hodi entende katak ita-nia ne'e ne'e tenke la'o oinsá, loloos nia dehan, oi lae, ita-boot Primeiru-Ministru labele manda ha'u bá ne'ebá, ne'e inkonstitusionál, mas nia bá. Mas nia bá. To'o ba ne'ebá Conoco Phillips dehan katak, oh, ami hatene katak juís ida-ne'e, nia kaer hela prosesu balu. Tanba ne'e maka ami husu ba nia, ou nia fila, ou nia hela para bele akompaña. I iha 18 de junho, nia hakerek mai fó-hatene ba tribunál, Prezidente Tribunál Rekursu, dehan katak tanba nia akompaña hela prosesu ne'ebá, nia tenke sai husi kazu ne'ebé nia kaer hela iha ne'e. Nia desliga an tiha. Bem, ne'e hotu di'ak. Ne'e hotu di'ak. Mas loron ida-ne'e kedas, loron ida-ne'e kedas, 18 de junho, loron ida-ne'e kedas, ofisiál de justisa, 18 de junho, notifika ba Conoco Phillips. Loron ida-ne'e kedas. Sai kedas orden ba ofisiál de justisa atu notifika Conoco Phillips. Ami ne'ebá sei atrapalladu hela dehan, iha tiha ona ka la iha autorizasaun. Mas Conoco Phillips mak importante, sira notifika loron ida-ne'e kedas ba Estadu, ne'e iha 18 de junho, 3 de julho, maka foin notifika Estadu katak se ida-ne'e la'ós irregularidade, entaun ha'u la komprende irregularidade saida. Se ida-ne'e mak dehan katak boa cooperação entre Estados, ka boa cooperação ho companhias, ida-ne'e ha'u la hatene. Sin. Sua Exelénsia, ohin ita-boot temi ko'alia kona-ba irregularidade ne'ebé ke karik husi parte juís no mós prokuradór-jerál komete. Tanbasá maka foin governu deteta katak sira halo? Tanbasá? Foin deteta. Foin aprezenta katak sira halo erru. Nusá? Foin mak deteta? Sin. Ai, ai. Ne'e la'ós deteta agora. Ne'e la'ós mehi, mehi mai, ami bá lee buat sira-ne'e. Ami deteta, iha kedas hahú iha 2010. Iha primeiru kazu, prokuradora ida bá, dehan katak sira mak defende, ami haree buat sabraut hotu. La aprezenta faktus ne'ebé defende governu. Ami deteta de kedas ona. 2011, 2012, mas ami funu ho Procuradoria Jerál da Repúblika. Dehan sira maka iha kbiit tebetebes. Ami aprezenta revizaun ba estatutu, mas governu maka na'ok kompañia sira-nia osan ne'e duni, tenke aprezenta erru sira-ne'e hotu hodi ita lakon. Iha ha'u kala sente katak, tanba ne'e mak ha'u atu husu. Prokuradór ne'e bele sala, mas xefe ba prokuradór sira la lee, la akompaña, ou kontente tanba Estadu be governu be korruptu, governu be autonomista, governu inkompetente ne'e maka'as. Susar. Tanba sá mak ohin ha'u temi dehan foin dada, foin maka governu deteta, tanba ita tuir prosesu. La'ós foin dadauk, ita tuir prosesu katak Timor-Leste komesa lakon iha kazus 16, ne'ebé ke ho valór kuaze 35 milhões. Ami, ha'u ohin dehan tiha ona, ne'e depois se fahe imi sei bele haree, ha'u lee itu, imi. Ami bá hatán iha tribunál dala 15. Ami husu ARENT Fox mai, iha ne'ebá maka la di'ak loos. Dehan katak labele, labele, labele. Só kuandu tribunál aseita tiha, mak foin ami. Agora, ita-boot hatene ha'u SMA. Ha'u la'ós doutór. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan tiha ona. Ami tenke husu ba ema sira ne'ebé hatene, porque ne'e la'ós problema ida Kódigu Prosesu Penál, Kódigu Prosesu Sivíl ka Kriminál Timor ninian. Ne'e problema petróleu. Ami dehan beibeik ba señór sira, dehan katak ne'e petróleu, ne'e komplikadu, mas dehan ami mak hatene. Tanba ne'e mak ohin ha'u lee tiha ona, señór ida, profesores catedráticos rua, nia naran, ami haruka ba, sira lee, sira kompara, sira lee hotu. Ne'ebé la'ós ami la deskobre ida be dehan katak, oi, buat tan mak be, buat tan mak ida SMA ne'e mós mai ko'alia arbiru. Lae, ami lori ema sira ne'ebé hatene portugés, la'ós dehan ba fali australianu, ka dehan fali, oh, nia feen australiana be, nia lori ba australianu sira mak haree. Ita iha hela problema ho Austrália tan. Ita iha problema ho Austrália tan. I ha'u dehan tiha ona ba Tony Abbott iha Boao, Xina. Ha'u dehan tan ba señór Governadór Jerál, foin daudauk ne'e ha'u bá INTERFET nia konferénsia ida, nia dehan, "Oi, Xanana, ó hakarak ha'u dehan saida ba ha'u-nia governu? Ha'u hatene katak imi iha problema." Ha'u dehan nune'e, señór Governadór Jerál, ita-boot koñese ha'u. Ne'e duni, dehan ba ita-boot nia governu katak lalika temi osan ba ha'u. Ami iha osan. Ami la presiza. Ami hakarak prinsípiu. Ami hakarak lei internasionál, direitu internasionál, ida-ne'e maka. Porque ami lalika mai dehan katak, oh, pipeline atu mai, oh, hakarak pipeline, ami haruka pipeline mai. Ne'ebé, o Estadu kontratou, depois se simu hotu. O Estado contratou, no âmbito destes processos fiscais, como peritos fiscais independentes, especializados e de renome, Na área do direito do gás e do petróleo, os professores José Casalta Nabais e Susana Tavares da Silva, da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra de Portugal, para emitir um parecer sobre as sentenças proferidas pelo Tribunal. Sira haree tiha, sira haruka mai maka ami. Porque ami labele bá kila, kila dehan, ó nia baze. Ami dehan daudaun sira-nia baze legál, sira-nia baze boa, sira la iha, ami bá ko'alia, ko'alia lae. Ho ida-ne'e sira haruka tiha mai, mak foin ami. Ne'ebé, foin mak foti ne'e, tanba ami la'ós peritu petróleu, ami rekoñese ida-ne'e, ami husu ba peritus petróleu, peritus iha direitu petróleu nian, maka sira fó mai tiha maka ami foin fó-hatene ba malu. Agora, ita-boot temi ida-ne'e, tanba dala ruma. Ne'e mai kedas iha, tanba sá mak ami temi ba peritus de direitu petróleu. Tanba ita-nia tribunál sira iha aplikasaun errada de lei. Iha barak, ida-ne'e ha'u lori de'it ida, para depois atu hatudu. Iha barak. Tanba fotokópia hotu be, imi bele, depois distribui karik ita bele haree ba buat hotu. Sira dehan katak kondena governu, tenke fó fila ema nia osan, tanba dehan nune'e. Finalmente, e em terceiro lugar, as normas do Regulamento 18/2000, incluindo, portanto, o seu artigo 71, 73, dehan katak, ikus mai, ikus ona, normas husi regulamentu ida-ne'e foram expressamente revogadas, katak sira la vale tiha ona, husi artigo 93, número 1 e 3, da Lei Tributária de 10/6/2008. Ne'e ha'u-nia tempu, AMP nian. Ami mak kria lei ida-ne'e. Lei número 8, 2008. Ou seja, curiosamente, ou a ré e os seus mandatários, ré ne'e Estadu, governu, ré ho nia mandatáriu sira, ami-nia advogadu sira, parecem ter usado normas já revogadas nas liquidações adicionais. Parese ke uza fali norma sira be revoga tiha ona. Mas lei 2008 ne'e, la halo iha 2002 be, ita la lembra, ne'e, iha ha'u-nia tempu nu'udar primeiru-ministru ona, mak halo. Ne'e iha portugés. Tanba ne'e mak ha'u atrapalla uitoan, atrapalla uitoan. Lei Tributária 2008 mak ne'e. Iha artigu 4, dehan nune'e: a presente lei, lei ida-ne'e, estabelese konsolidasaun, konsolida sistemas ka rejimes tributáveis aplikáveis ba Timor-Leste, com exceção da Lei de Tributação dos Contratantes de Baiyunda. Katak bele aplika ba buat sira seluk, mas ba petróleu rasik be iha loron seluk, mas ba Baiyunda la aplika. Ne'e, ora, malae señór portugés ne'e, lee buat ida-ne'e ka lae? Nia lee hotu ka lae? Ida-ne'e mak bainhira Prezidente Tribunál Rekursu dehan, sira tenke hela nafatin para bom funcionamento. Ai, ai, deklama atu semo tiha. Mas Maromak dehan, ei, la bele mai ne'e. Ne'e mak ha'u mós tuur no tiha ha'u-nia. Expressamente, com exceção da Lei de Tributação dos Contratantes de Baiyunda. Buat hotu-hotu be ita haree ne'e, ne'e Baiyunda ninian. Ora, ita kondenadu, lakon, Tanba dehan katak, haree to'ok. Até admira. Bele governu ho ninia defensores ka ninia advogadu sira, mai fali uza buat ida ke revoga tiha ona. Ida la'ós irregularidade. Ne'e la, se ha'u la dehan inkompeténsia, ha'u la hatene. Mas lale'e hotu lei ida-ne'e, ne'e ha'u dehan. Se la'ós inkompeténsia, pelumenus lale'e hotu lei, husi kedas, artigu 4º kedas. Objetu. Buat ne'e aplika ba hotu-hotu. Com exceção da Lei de Tributação dos Contratantes de Bainhunga. Ne'ebé, la'ós, ida-ne'e ne'e ezemplu ida, mas haree bá, haree mai. Ne'ebé depois fotokópia, fotokópia, fotokópia. Aí ida-ne'e kompeténsia, profisionalizmu, onestidade, ha'u la hatene. Tanba ne'e maka ami hanoin katak, ha'u atu dehan, ita iha frente haat. Uluk iha funu, ita iha frente tolu. Se klandestina mak la kombina di'ak ho armada, ami ema duni arbiru, imi ema kaer arbiru, ita la organiza. Se klandestina mak la haruka informasoens ba liur, ne'ebé, ita hotu hanesan ne'e. Agora, ita iha frente de luta haat. Bele dehan tolu. Ida, tribunais. Tanba sá mak urjénsia? Tanba sira mak kaer nafatin kazu sira-ne'ebá, ita lakon. Lakon ho buat sira-ne'e hotu. Se ita lakon iha tribunais Dili, ita haree katak sala, sala sira-ne'e hotu, ita enfrakese an iha Singapura. Loloos, tuir akordu, kontratu ho sira, loloos ne'e dehan katak iha karik problemas entre governu Timor-Leste ho sira, hanesan, ita dehan imi selu problema ida, loloos sira dehan mai tuur. Ko'alia tiha. La konsege lori ba arbitrajen. La konsege mak tau iha tribunál. Ne'e tuir ita temi baibain prosedura ne'e, kontratu ne'e, akordu ne'e. Mas lae, sira komu koñese ita-nia sistema, dehan fraku. Sira tau uluk iha ne'e. Sira tau tiha iha ne'e, derrepente, tau tan iha Singapura. Koko ita. Koko ita dehan, agora ema ke mare to'ok. Imi atu bá haree iha ne'e ka, atu bá haree iha ne'ebá. Ne'ebé ita prepara hela, defende an iha Singapura. Foufoun ita-nian bá to'o iha ne'ebá, oh, oh. Hateke ita hanesan orang desa. Loloos. Hateke ita-nia ema sira, Arent Fox, kompañia, firma advogada amerikana ida, orang desa. Desa. Iha ne'ebá ko'alia British law. Ou amerikanu, orang desa. Mas komu ita-nia advogadu sira forte, maka'as, defende ho sentidu dehan katak sira kauza ida ba sira. Sira komesa haree, sira komesa sente katak orang desa, tapi Berisi. Mak ne'e. Ne'ebé, agora iha ne'ebá ne'e ita komesa ona aperta uitoan, ita bá lakon fali ne'e. Ita lakon de'it, ita lakon de'it, ita lakon ona 35 milhões. Em jogo estão 378 milhões. Ne'e mak ha'u dehan, uau. Ita lakon hotu, tribunál nian, dehan imi bá husu de'it bá. Bá husu de'it osan ba ConocoPhillips. Sua Exelénsia, tanba tempu, depois remata tiha iha segunda sesaun ne'e, ami iha pergunta ida tan, ne'ebé ke fundamenta mós. Foin daudauk Parlamentu mós hasai rezolusaun ida númeru 12, atu fó ba Parlamentu, governu, atu harii Konsellu Espesiál, liuliu atu renegosiasaun ba fronteira marítima. Deskulpa, ha'u la, Konsellu Fiskál. Konsellu Espesiál. Atu harii Konsellu Espesiál, atu tau matan ba liña fronteira. Sin, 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 sin. Ida-ne'e hotu. Ba señór José Oliveira, atu dehan katak fiskál ne'e la'ós ha'u bá fase deputadu sira nia kakutak, lae. Iha buat barak ne'e ke ha'u labele aprezenta tanba problema iha hela prosesu julgamentu, ita-boot mós, señór José Oliveira tenke hatene ida-ne'e. Segundu, iha kazu ida ho, ita-boot mós podia husu uitoan katak tanba sá mak hanesan foin rekursu ne'e. Ne'e tanba baibain Firebird ne'e. Ha'u fó ezemplu de'it Firebird ne'e. Ohin ha'u hatudu ona katak señór Mari Alkatiri dehan ne'e, lae. Imi esplora, imi buka, hetan, hamutuk ho ida-ne'e, imi selu. Mas imi la hetan, ne'e imi selu mesak imi-nian, imi mak hakarak, labele deskonta osan husi ne'e. Ita tanba sei beik-teen, ita hotu. 2006, ita foti sa'e fali be Lorosa'e Loromonu ne'e, imi veteranu sira mak ha'u rona, Lorosa'e Loromonu tan, imi-nia kakorok ha'u tesi tiha. Ha'u tesi. Ne'ebé ho Lorosa'e Loromonu, Lorosa'e, ami maka punu, ami maka la punu, buat sira-ne'e hotu. Ho problema, ha'u araska, ha'u dehan ba señór Mari, ó sai, Mari sai, loron rua, sira sai osan. Loron rua de'it. Sira akompaña hela, ita mak beik-teen, ita ema dudu ita, ema sukit ita, ita mós hakilas. Halo polítika. Ita la hatene katak ema akompaña hela, hamnasa. Hamnasa loos. Agora, ConocoPhillips hamnasa hela. Ha'u hatene ConocoPhillips hamnasa hela, dehan katak hotu-hotu ne'ebé defende nia manán iha ne'e, usir ne'e. Tanba ConocoPhillips kuandu hasoru ami, ha'u hasoru be. Kuandu hasoru ita-nia ema sira Timor Gap, ne'e? Dehan, imi lakon. Imi lakon dehan ne'e. Goza. Ne'ebé ita-nia ema sira dehan ne'e, lakon balun. Mas balun ami sei buka manán. Imi lalika. Dehan ne'e anak kecil. Ne'ebé problema ida-ne'e. Ita sei frájil, ita seidauk unidu iha hanoin kona-ba Estadu, kona-ba intereses ita-nia nasaun, seidauk. Tanba ida-ne'e maka, em vez de hanoin didi'ak, ohin ha'u temi Hanesan señór Manuel Tilman dehan katak, Parlamentu tama tiha tahu, señór José Oliveira nia hakerek, buat sira-ne'e hotu. Em vez de ita hanoin, ita lee didi'ak Parlamentu nian, ita buka entende didi'ak mak ita fó ita-nia pendapat ba, lae, ita asal. Sira hatene ita-nia frakeza ida-ne'e. Tanba ne'e, fronteiras marítimas. Karik mak ita temi karik, karik lakohi, mas karik mak iha problema sira-ne'e, muda governu agora ka aban ka, ou no mínimo 2017, governu ida seluk. Hotu-hotu be responsabilidade atu defende soberania ida-ne'e. Só bele halo akordu ruma se iha Konsellu de oi. Bele. Tanba, apezar de iha Konstituisaun fó ba Parlamentu eskluzividade atu haree ba fronteiras marítimas, Haree ba buat sira-ne'e hotu, ne'e eskluzividade, podér, kompeténsia eskluziva Parlamentu nian. I artigu 95, kompete ba Parlamentu Nasionál halo lei kona-ba asuntu báziku sira polítika estatál. Parlamentu Nasionál de'it mak bele halo lejizlasaun kona-ba rai-ketan, fronteira, limite bee-tasi laran, Timor nian, no mós zona ekonómika eskluziva, ne'e Parlamentu rasik. Mas se la iha eis-titulares ka ema ne'ebé envolvidu iha prosesu ne'e dezde uluk, hodi fó hatene nafatin katak buat ne'e nune'e, hodi fó konkordánsia sin ou labele, ne'e ema joga ho ita. Ema joga ho ita, ita lakon, ita lakon. Ha'u buat barak, buat ida be dehan plenáriu fexadu dala ruma, ha'u tenke dehan uitoan ne'e. Buat barak, iha ne'e ha'u labele temi, ha'u temi iha ne'ebá. Ha'u temi iha ne'ebá. Buat ida ke agora seidauk bele temi. Tanba buat ne'e jerál de'it, ba dehan katak kona-ba irregularidades, kona-ba buat sira-ne'e hotu mak ami halo, ami husu ba Parlamentu atu halo rezolusaun ne'e, atu para tiha buat ne'e, mas iha buat oioin. Ita iha Austrália, iha Olanda, ICJ. Austrália husu dehan katak suspende, ami mós, prontu, suspende fulan neen, atu iha de'it negosiasoens. Mas ha'u iha ne'e labele ko'alia kona-ba negosiasoens. Agora, señór australianu ida maka hakerek husi intérprete, nia temi mós señór ida-ne'e. Agora, nia matenek uitoan. Could a deal to settle the long-running dispute over resources in the Timor Sea be in the offing? Ne'ebé, ita iha problema barak. Tanba problema barak ne'e maka ita iha frente haat ne'e, ida labele fraku. Se ida fraku, enfrakese sira seluk, ita book an la di'ak, i problema mak ida-ne'e, soberania Estadu ne'e. Ho Tetun soberania ne'e, ha'u atu dehan ba povu tomak katak, ho Tetun loloos, soberania ne'e maka ita temi, kaer rasik buka tali. Ohin loron, ita tenke komesa ona, ita mai, ita sa'e kuda, seidauk hatene ema mak dada kuda, mas ohin tinan 12 ona, ita hotu tenke preparadu para kaer rasik kuda tali. Hakarak hopu, hopu, hakarak daba, daba, hakarak fila bá, fila mai, fila, mas soberania importante. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ita-boot nia intervensaun kona-ba problemas ou rezolusaun ne'ebé ke hetan feedback maka'as husi ita-nia públiku, tantu husi autór judisiáriu rasik, no mós polítiku na'in sira, no mós sosiedade sivíl. Ho tempu ne'ebé ke limita ita, ita labele kontinua ita diskusaun ida-ne'e, maibé informasaun ne'ebé ke ita-boot rasik aprezenta ba ita-nia públiku, bele informadu i sira bele la'o tuir saida maka povu Timor-Leste hakarak. Maibé liafuan ida ikus mak ohin ita-boot temi dehan unidade. Unidade. Ai-riin haat tenke tuur hamutuk, kaer rasik kuda tali hodi lori ita-nia nasaun ba oin, ba prosperidade ita-nia povu Timor-Leste. Ha'u hanoin katak ita-nia sorumutu ba ohin loron maka ne'e de'it, ita sei hasoru fila fali iha tempu seluk ho asuntus ne'ebé ke la hanesan. Obrigadu ba ita-boot nia prezensa. Dala ida tan. Telespetadores, ne'e maka intervensaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian kona-ba polémika wainhira Parlamentu Nasionál aprezenta rezolusaun kona-ba oinsá atu halo auditoria ba juízes internasionais, defensór no mós prokuradór, inklui asesór internasionál ne'ebé ke oras ne'e hala'o knaar iha Timor-Leste. To'o ba ne'ebé, ita-nia hasoru malu, ha'u Paulino Quintas ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Obrigadu.